Karbi Ronga Saramaya tumpen VDC cikroi dun thek the pupen taralang swalong arsik jit pen mai kangni. Langhut LP School along Lothan Bang, Li Honda sa sai ciklem klipin pensi bainong chodenglo. Umen hawaralong, arlong kilok kipuralong cedon nun thek the pupen umen area committee tumpen sodak pen kapachinipon. Hamren Cultural Center Office sa Ikamatum, Office Cedam de Pinpen, Bainong Chodenglo. KSA Lamet Sub-Branch Pen Football Tournament Kapang Chingpon. Birta ke la rado anaphan gardom pajelo gardom non birta than jebang sami ojang terangti non arju itha birtang tonpe Karbi Autonomous Council tumpen ke damtang pai ni phai trok siarni ingdeng sirkep ke EC Executive Committee mayalong Karbi along ta VDC kapachun ponalam ceparai pondet aputhak Karbi Saramaya tumpen cikroi dun thek the pura chiti ni phai inkoyarni diputara langso Karbi people holak lamalong kachesong asai ke dengpo VDC ke nang ni TVDC si nang jipu hang tarampon. TVDC si nang ji? Nang ji. VDC nang ni? VDC nang ni. Nang ji. TVDC si nang ji? Nang itu. Terpangka nang ni? Pangkana. Tribal unity? Tribal unity? Tribal unity? Labang so kachesong ponalong Kramei Phu Dhorom Singh Teron, Kong Chunbang, Rupon Hanse, Chief Convener Ratan Terang, KSA Kong Chunbang, Biswajit Teron, Lapen West Karbi Anglong Krasong tumpen danglok penang an, rong sar tum chetong nusi, kachesong patuponlo. Karbi Saramay Chief Convener Ratan Terang pen kaning jepon ki, nitum Karbi Saramay tumpen ke Village Development Council ke cedon nunti, Karbi Saramay tumpen ke Tribals Village Development Council sinangji. KEC pen kapang dakpon Village Development Council putha kapang CN ponangji kali pute la anso se kachesong pa dopon thuji puta ningje pon pinrem pon lo la pen opos lo la bangke itum inglong aso tum ke la ke kroitun thekte athek ke kroitun thekte bangke ilitum kadung beta chini lo schedule to the Indian Constitution along paragraph 3 sub paragraph 1 clause EFG ating pensi ilitum chesong pon bom la pen ke traditional system ating pensi Village Development Council dak pangni nangji pusin litum ke hang pon bom athe traditional system ave pulute Karbi a system along bangke culture language pen chenglok costume kadug be anta penan akasik sak doji pusin ilitum thek mamlong lasila schedule to the Indian Constitution arona teng pensi dak pangni bek nangi pusin ilitum hang pon lo la pen ke la sopu thak non la pangni ipo bangke nilitum asapta chedon dun thek the la pen ke an suse ing tangkring pen la soka chesong i phanilitum chisik pon bom lo la pen ke kibang jilang hut kadug beta Karbi Anglong arada tum ta la soka chesong lo bangke nang cherap dun ngi pusinili jongdaming tung la pen non Chief Minister kaning je teng pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council puala mabelo Assam state long basi within December ang bong Kam panchayat election kapat doji phansi apori lasini li tuma bangke pudam kang tuma bangke ladake traditional system ateng pensi donangji schedule arona teng pensi donang ti pulote lake rathur paka movement bangke dokok wal haloso movement bangke lake are responsible ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke state government atumsi adailu pusini tum jongpon KEC tumpen VDC sai kapachun jipuki inot bang hinya tum political ali kichu enje phancho dak kera tum thangali long dunde pusi Kramai Phu Dhorom Singh Teron pening jipon ke rada tum dak ali ki long thangnata long le lake matro political ale benefit inot bahnya dalali tum cholongji bad baki an ke kidukelak rongangso dak kachin turia warsaida longune lapen nili kra tumpen VDC puthak ke kham khe ni kep an su se tanglo rasinon ke wangji chi tini pha inkoira phopen thong ke bang bong KEC tum VDC che en thu the pulote sai jok je kra tumpen bong krokar nam ki pu ponje phanta pini la so ka che song pon amai long lam che parai pon det lo pura Kramai Phu pen pachini pon thu ni ke bak dolo ni tumla sok dak ke protest news ahawa tin ben tapilo lan cha tagaleng la song bong jong si la chi vitro thei pulu dang te pini dak dak mai same dilitum dak ong dung rong asar tumpen isia lam the bak lang lo jong si mo la ning ko rak pho September la pen thong ke banian jong si
Thomas Consider Hang Jong Si Dak La So Putak Chivitro Day La Pen La So Putak Jong Si Klar Dak Pen Radaphan Nang Pachini Ne Pulote Nilitum Traditional Around Pen Bong Chin Bong Krok Nam Ta Punang Kok Tai Nasi Pinil Dak Chiparai Lo La Pen Nasi Ong Dung Karbi Longri Asong Tin Khai Tin Same La So Ang Bong Traditional Village Council Bangke Pechuna Petpo Busi Anu Tin Mana Chuning Dipen Lasi La So Putak Ni Tumbong Chin Bong Krok Tame Ki Chok Che Phansili Tum Taramji Aja Kong Do Kok Tum Klem Klem Pulo Dangte Hala So Putak Anisi Monili Tumke La So CDC Putak Bangke VDC Putak Bangke Ni Tum Bangke Rating Turune La Pengi Ni Tum Nangne Kuni Tum Bang Bom Nang Chisong Lo La Pen Anvet Pulo Dangte Awe Abrap Lonang La Pen Gela So VDC Bangke Nangne Jongjung La Pan Tangkam Baha Tang Sikat Ki Wanji Panchot Pulo Dangte Dak Ni Tum Karbi Rong Saramai Be Bengle Tum Ke Jikroi Tum Tete La Pen Ni Tum Chisong Bomji La Pen Ke Kaddo Ka Besame La So Nang Chi Orang Chi Chandi Pansini Tum Anu Tin Don Meka Rong Ruk Long Ketu An Kita kere Lunsi Po Lunsi Pi Abang Pu Abang Pi Tum Ansame Anso Senang Cerap Nang Chitu Di Pansi Angal Tum Pana Chuning Karbi Longri Quality Education upon KECCM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Education EM Richard Tok Beatum Kabor Iponalong Inut Banghini Lothan Bangatum Asai Kachiklem Pami Medadajok Karbi Longri Quality Education upon Sai Claim Kachipaduk Nakson Si Mandel Lason Si Nijang Karbi Long Rongkhang Education Block ke Parlu Langhut LP School along Lothan Bang Litondas Chiklojon Pong Bongpen Mi Pon Baksi Lothan Damchok Loge Thandam Jigalisi Arlong Kiro Elongsi Sai Choklem Nunturong Langhut LP School along ke Charlie Bomaklim Somara Tumakai Pen Kiju Yasongsi Pamander Lothan Bang Gache Wangwi Achiklu Lapen School along midday meal pusita mi pipon pipin lo La so Lothan Bang amithang hem chitot lun pensi achiklo bainong chodeng lok lu pusi Langhut LP School SMC Mai Phu Pachini Pon Sar chewang we pupe sitame bang sitame lang li pon na por chipi o ederson chiklo yon polo dak so school long alang li pon na posting tang sitame pon ajor ni o e ason sinil tum tegon lo chewang bang Tenang itu dak rong arat penda sitame la di Tondas apan pini lunang than verni puson nang itu ningje luma. Nilitum nilipen tapulo la pen nalang li presiden sitame la solam pulo la rong dak meeting committee tuman tapulo lang li panjap alang li duty lo po dak bang kelas bang ke mane somar pan bang pan hok long li ko bang alang li pan nilitum pen tapulo sitame alang li nilitum pudet pen sitame non an yanta non ponta nang presiden o ida son si teglong lo nili chuniri gang tung malalo nili tum na so pu nili tum marong langhut mukimi yerong nili tum inglong kapan kawida dara side pos nili tum private le chuto duni sama nili tum sedang bang ka siksak ma kidat kawi pen ajok sidadak nili tum dari school dulu sitame alang li Darna posting master bang alang li kaki manang present ver ason te pu si chuni rila pen mesen master ason nang ripi pen dak ang posting thui pasin li hin pen chuni riang tu Kedamtang Chiti ni Phai Krisir Kebarni Nijang Karbi Long Lakha ke Thom Chinthong constituency ke Parlo Women Area Committee tumpen Phirangkia Mai Kangni Laso Phirangkia Mai along alang li tumpen ka ningje ponki Women Hawara long pen Arlong ki lokki phurji palong ki chikroi dun thekthi Athe laso inglong ki Karbi Long pen Meghalaya ahoilo Jongsi laso inglong pen Arlong ki lokphur pondet puluti Meghalaya soratum Karbi Long arlu nang ki lujja phanaki joy ki dukokpo Lapen Women Hawara rada tumpen inuta vorengang hoi ka chuklem dun bangavi Sai ka chutiki pen loksi chobochibon Lasi laso hawar pen Arlong ki lokphur pon puluti laso hawar ararapan thidunga kanohok dovekji Lasi laso Arlong ki lokki phur pon pe dia phansi Women rada tumpen ka chuning ripon Bang ke Arlong ke lok phuri bang ring du kok di tuma umne madim ta sijim ke protest to tum ke cidon nun de na pe tum ke against la bang ke
si alang itu na pacini lo lapen kita ke ding ang tompan lo cini lo tunggu raya sudah nunde kejalun dia tebang kan itu mangke anda pasti demi kireng i nalai si anda pen yong si halasot adim naso adim bang tuas lam dat mate hut dat patangke itu nge ting kita mana lokit bang jonghut angura dupo lapen hala itu nge bordar si dupo po hala itu ma ya pu lapen khasiat tu mangal tu ma warsai long dat pokang hut war nalai si lapen itu ma tu umnem are kini adim mang itu ke inut rasa gori itu bu awelang lalu la si itu ke site ki ausu diklami dam pen sing nok si kering i la si ke ni tum ke rit si cukram cha nang sada nang hang hut pi det ma de long le nang hala long nang for det patang ke ni tum ke rai ni pan sung pi la loi si ana ben hini bang ke nana bang ke pandam post ta mahla ki bigi thi tum mang ke mo ko pi lo ke chupo tu ma mu ma ra tum ngira tu pi cha ra pan tum ke no thoma than ko tum da la press media betul mana keru pila ni tumang an angka humri thapot sini tumnon press meet kang yang ko kachege kom hat kena tum dan jelo labang semai ni ngapitha asal bang sobang ni tum dak umnya maria sar bang kilo labang sobang tum meeting dulin lo lapan BDP lapan server group lapan umnya maria committee tum langpet dan sini tum bisi pet kan cingwai kan price tum labang sobang jidan je tema ka che la bang so de isi ka phere me meng ang tu man phan che dung tu chi cha ram lo apana kana hok the dung ji tu chi cha ram lo la pa se tu tuning ri lo tu umnya ria committee la pen BTP la pen her group la pen sar bang pi arat antam tu tuning ri lo Karbi Long council tu man ta MPMLA la pen ke CM tu man ana tuning ri lo la bang so mai ning pu tha ke nyel tu man phan dak pan cancel nang je la pen bang ke royalty le pi lo se tamel bang so di man chi en thek nang je akan cintong local embassy abdi pro benda tuning rilo abang so unnem area committee rat marleng abang so di ma bangke abang so mining along tu lok bangke tuk tidak nangje akan tuk long le besin tu unnem area committee akan BDP akan seller group akan sar bangke tu and it strongly can proposal akan protest le terus si Nijang Karbi Anglong Hamren Cultural Center asa hem chukumaratum mithang asai kam chidam dipin pinajok asa hem bawang thipan pinlo labangso cultural office asai kam atum irui pen batai si hini si wang chochot pusi thanang pachini dun labangso sa hem long chukumar bang plido labangso long kai tala puson pulotang ti pindeng sumpot jutang jubat ko angsi chan unpo labangso long ke isi tumpen kiche lang dun pimi si kimi Hamren pen raikombi Karbi Longri Abirta Karbi Longri Abirta kelang rad ahana itum Karbi Longri Abirta hin kadom na pajilo pilin litum na kamri labang kita hamren cultural center long sinang hamri lo pini ledang na hamri pen adak bang staff atum bang cibang vipin ku sudah pion penang pan lo la pen pion abang kami kiso paralyze tami labang kita ni bang tami cibang le pen staff tum bang cibang vipin ku sinta pen itum dak tebok terai pen bang na thandu na teng flote staff atum son so det wa isi kitu cilang dam lo son kang selosi isi memang hume me staff atum mate chukomara atum kuson si kisu kilong pen kai ki ta guati lason kisu chelang dam lason ang si along tin along le tum hom di dam tame lason si beauty long long la si laso abange non itum kaching hon Karbi Anglong autonomous council CM hai Dr. Tulam long hang abang chelang pami son te miseni ma posi matha athema non tame junior Karbi youth festival tame nang le lo tame la dak bangke non inkir king ason si naman de lo dak kopini Karbi methang jutang jubat lahai ka RDK pidoni galisi staff atum tame cebang vipin la si laso aputhak bang un ampen akang sai pithe ka sonte posi nilitum ni pename isi chuni vipin la karo Ovi kimia tum lo ke thek jot kali kapathu da paprang dun thek nangji kapathu pen mithang okapran lapen kapathu thek ser polote mithang long ri long paraphanta nong me wan pilong po lasi ovi kimia tum phan kapathu anat aning kaparung ponjia phan pupen nijang Karbi Anglong Hamren pen kilometer kiap an kahilo lamet kisan rong hang pathua klamalong KSA lamet sub branch committee atum pen patir pipon kedam tang chiti ni phai krisir kiabar ni pen football kapathu pangcheng ponlo
Kicengsi football kapathu ponarni KSA regional committee maipu prasanto ingti pensi impu pondo. Lapen aluhia man pen prasanto ingti lapen hamren head branch amaipu Timothy rongpi Edison ronghang Jirja rongpi Mohen be lapen kaprek rongasar lapen kithigiding atum chetongdun. Bangsolong kicengsiarni rongchedon pen selama tumangbongsi pathu pondo. Rong cedona tum ke thek muchara jok selama tum phan goli si thapong si ke cheng siarni kapathu pon rong cedona tum che pahai ponderle hamren pen rai kombi Karbi Longri Abirta Socheng constituency kaparlo hamren pen kilometer kepne duji kahlo ladak langmet ahawaralong Karbi Lucharlia song hamren head branch under kido dak langmet KSA sub branch pen pini football tournament kipipon along niliphan tame aluhia man pen nanghang si pini labangso khela nilihin pen ingpupon lo pen khela tame mesen lo lasi pini labangso ajai mek pen nili sarkur kar biara jasme pet uwe kimi phan kapachini kangtung ke lalo je pini arni sport pen ki ongdung awar sai ilitum kilong pon atowar do sida me itum Karbi jasme pela Karbi uwe kimi tumbang iltum kaprek at akrong anat dam si sport aphan ke panung pon la son si theklong jasme pet itum addiction hin drugs addiction mobile addiction la pen kaprek alcohol ka use dun pen jitu sport anat ke pa phi pon son si theklong lo la pen ke non la an award sai sarkar pen sport hin award sai kipi si tami tum kachu enun thekhe da son si thekmon long lo asi ninga rong par pik je langmet pen son son pini labang so football tournament kibi pon la pen bang ke pini khela tami mesen lo la pen ke labang so khela along ke pathui an ke bang jiar nia ta mesen me at pen kichun poni phani liar na mi hirju me hang pon lo la pen kaduk kowe jasme pet Karbi uwe kimia tum si tami sport hin football choche kaprek sport hin ke pat bok dunia phansi ne li chuning ri lo ati sport ai hin jong si ili pate bok dun lo pulotang te ilitum labangso sport pen itum kereng awar saya phandet kali emethang e ok aprana phansita me kimi duji lapen sport of jong si ili focus en lo pulote la high negative addiction pen bang itum che pahelo ato war duji lasika do kowe Karbi rad phan Karbi uwe kimi itum phan labangso media pen sport hin ke pate boki phansi Karbi Lucharlia song hin pen tuning ripon lo Pinya Abirta lansi kangton lo kardong